Onlayn üürenmäk, angısını teklif eder Moldova hükümeti, iki gazı taa az kışın harcamaa, diil ii çıkış bu zor durumdan. Bunu haberledi avtonomiyanın bakannık komitetin oturuşunda üürenmäk bakanı Natalya Kristeva. Onlayn üürenmäk pandemiya zamanında gösterdi, ani uşaklar taa prost başladılar üürenmää. Предлагаем перевести учебные заведения на шестидневный режим работы, начиная с 1 сентября, изменить Bunu görerlär hem üüredicilär, hem üürenicilär. Deyelim, 2021-ci yılda bakalavra ekzamenini 20 kişi vermedi, 2022-ci yılda şindän sora 36 uşak bu ekzamenneri vermedi. Kimi uşaklar hiç dä gelmedilär bakalavra merkezlerinä, çünkü annardılar, ani verämeyeceklär onnarı, çünkü iyurda belgeleri kabletmedilär. Lääzım olacek üürenmää bu yıl taa sıcakkana, sora da hem güz, hem ilkyaz dinnenmäk vakıdını uşaklara deyni yapmaa kışın. Bölä kanikulların vakıdı uzanacek kıran ayın 27-sindän küçük ayın 23-ünädän. Сводится к тому, что если мы перейдём на шестидневный режим работы, то есть возможность уйти 22 декабря на зимние каникулы и прийти 27 февраля. Oturuşun süresindä nışannandı, ani Gagauziyada sade iki okulu 45-indän varınca yakacaklan ısıtmaa. Geçirmää hepsini yakacaa pek paalı olacek, hem bu işlerä çok vakıt lääzım. Tatyana Stavilova, Artöm Topal, GRT Haberlär.